Udah tidur jana? Belum. Eh iya, dari pagi sampai sore berapa liter dia nyusunya? Abang kagak ngeliat tuh. Nih, ini baru nambah lagi, Bang. Astagfirullahaladzim. Satu jerigen habis. Iya. Mati gua. Bang, biar kata orang nih anak kebo, Terus? Tapi nih bayi udah jadi anak kita, Bang. Karena kita nemunya di kandang kebo kita. Mungkin aja Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunin dari langit buat kita, Bang. Bener, Jana, apa yang lo omongin. Sekalipun kita orang susah, jarang ketemu nasi, tapi anak ini perlu kita rawat. Soalnya lo tau diri kan, lo kawin sama gue udah 5 tahun, belum punya anak kan? Iya. Eh, Abang. Abang belum kasih nama sama nih anak. Astagfirullahaladzim, gue lupa dah. Gue ada ide. Ini anak kita namanya si Samun. Samun. Kayak nama Nabi. Nabi Samun orangnya gagah dan perkasa. Nah. Oh, jadi biar gagah ame perkasa gitu ya, Bang? Ya, benar. Juga ya. Eh, Bang, Hah? Siapa tahu kita melihara nih anak, kita dapat anak betulan. Anjingan gitu loh, Bang. Lu kepengen punya anak? Iya. Oh, lu aja orangnya begitu. Udah, sekarang gue mau ke pasar dulu. Iya. Gue mau nyari daun ya. Iya. Neng, bawa pergi, Neng. Ya, bawa ya. Bobo lagi. Mau bangun.